Πίναξ χω εικοστός. Περί τα γράμματα διατρίβειν, αναγιγνώσκειν, εκμανθάνειν. Εν το εις το εμονγε γε μέρος διατρίβω. Του έργου έχεσταί, παίδεια συγγίγνεσταί. Ανο νιέτους πόνους πονέιν. Τον πόνον επί πλέο χρόνον ουκ ενενκε. Logomanein, manein grammata spudasdein prothumos pase prothumia per grammata spudasdei manzanei hos udepote erxato per grammata spudasdon sfodra filo musei apleestos filan agnostei pantes filotimos αγωνιστικός μανθάνουσι. Τον χρόνον εν τε αναγνώζει αναλύσκω. Τεν σχολέν κατέτριψα εν το αναγνώζει τον κυκέρωνα, Αι τον κυκέρωνα κατά χέιρας έχει. Τον κυκέρωνα με θερμενέουειν επί και Τεν δέιλεν προοίαν anelosa eis tu virgiliu virgiliu anagnosin en to et tauten ten biblon anagnosae di atribo u cheis ton virgilion cata heiras tu spoietas anagnoskein anelissein e panagnoskein ta didagmata apo grafomenu legein toe auto e tono e perita hellenica grammata mala di atribetai oligoi nun manzanusi ek manzanein mnemei tamieu estai eis mnemen tithenai ten anagnosi ek manzanein ek didaskein uc est in auto e bulo meno manzanein apostomatos apomneemes ti legein apostomatis dein ti noetos kai bradeos apostomatis dein dromaden dromaios anagnosin apostomatis dein tres stichos entoi apostomatis dein parelipes tai mneeme harmate esphale Katarchou anagnoseos authis holocleros, oudens gedon epistato ou te moi huper rema